malo taitolo sa ia fa tal fa tu ni o li telefon mo le jo sa mo ni foi tu la le uli mai o kila ni tala tomoa ngol pa mi o ni sila stulanga la ia ni sila pa to si flie Donald Trump e presidente o America tu la lata kwa America sa mo ile lo pe ave masui awa moni o pef talonga fa lo le panga le Warriors mo talonga i Las Vegas fa mai ilon fa lo tlina Olo ngungu la par mi New Zealand Christopher Luxon is tu lang ora ia New Zealand pa fai a to liu mai Donald Trump il to presidente America a felo ai mala foi tu la fono ale malo tele Washington DC Olo ia le par mi America le temina e pe na fai ai ni ana fono tanga mani senate masil con Kelesi Capitol Hill ai a wa ia tu fono tanga fa la tonga le NATO Ola na si singa o foi te milo ro wa finga fa politika Amerika e pe ona tapina tu mo finga palo te tele na lua va presidente o ye Joe Biden ma presidente mo Donald Trump o fe la fo inga le manu ye lunga le televisi le va nei su to va to lua to lua nei le sa va ye le fito yo Biden in ya natali se tulanga a fia na te tala ma na ma fa ma o til ale to tele se tulanga fa no to fifli Trump e ulava inisi sala tua ia ile pepelo ni Natali fela flopo inga o le fa pito so tanga fa va malo Alexander Gillespie sa ia longo ile va ngotala le televisi kasi o le to fio Trump il to presidente o le fa no tele 20 swinga so tanga sila ma America mai ta wai o nei swinga ia fia de fa tu play or fa to wana wina ni sila e a wai le maria ngale okas ta sanga ina Trump le se 1% o tu pe fa la fonga mo fa tu inga pa te sei mar fa wa Trump ia le tulanga o le apa mai o America i le Pasifika e pe ona faia nga malo Biden e toi ki lava fa feri mo se la wa fa o po le numero tanga te saini benefit sa uni mo nga luenga po job seeker work ready it is silne talu mai la matanga masino me mar pele ato fa mo le maria winga ili tulanga o ye company ma pisin sile no ma fa ono o wina mo yesela ta inga le tele ato ni nga luenga o le a lucy o fa mo nga matanga luenga foi numero fa mo wina statistics New Zealand ta fa mo tuina le vastel wai sa failo ai o company ele onisi ele oni company te tupe e si liatu tupe sa la tu fa alu na ilo tupe la tu te mo ele quattro le tu sanga ya mati o le fa o wina le o le tulanga sa wai kwa kai fa o kwa kai rima o tonai e si fa mo sa fa mo tuina ni masina to mai nei o fa lo ai le mo tuai palacio o mo fa lo tu fa le tu fa pempolo fit mo o business ai o fa alia le li fa pito sini to mo ai ngal fa tu pele ANC Miles Workman I temi silia tona le lei o se tulanga le li tamau ai nga ua iai li tulanga toi solo nga le lei o le tuno ma kampania ma pisinisi wa itala tupe mo le investi no fuanga fou ma masini fai ngā ruenga I fai numera ma le mata ngā ruenga o atina alau tele o fai lo ai se futo lua fe ono se lau ono se fuluvalu o to o tele tuai pia ngata e mau benefiti mo tangata su e ngā ruenga o sa uni mo ngā ruenga ia me na ilo le tau sanga I lumatu le si tanga su marfa pasene o le isi lua afe ma le lima se ma le lua sa saini mo nei benefiti I le masino me le vaia o le vevela o le vasa ma o ngā sami o ngā te whare o pita siri atu no ma o lunga te lumai o na amata wha maunga le siri ma le whastu te usang tulu wai e tu sam wha maunga fau o le matanga ruanga o whai numera wha maunga wina le Statistics New Zealand o le sami o si o miai New Zealand sa au si le vevela pita siri o na ma o lunga atu whale te usanga I le vare afe ma le lufu lua ma le lua afe ma le lufu tolu Pari ele matanga ruenga o le vevela o la ulunga o le tua sami si tia I le whaatulangana o ngā tonu o te semalitasiono I le o te semaluono degree o le vevela I le te se furu tu sanga talu mai le afe I se lau vasu malelua o le vasta ta semane ta wha mawina I tulanga maurunga te lo vevela o le la ulunga o le sami Pari ele matanga ruenga o fwoi numero wha mawina o swing o le vevela o iai le la ulunga o le sami e me foi na afia ia ngā sustenga o ngā te sale le si o mianga me olo o feolai ma le tulanga maasani o le sao lea o le sami I tangata soifua o le faipule talu e nia le pātia le Green Darling Tana o te tauna wha mawai ma le pāramene mai le eise polo inga e wha awa wai o na ave ma faipule tuto tasi e pero whaalia I le tai o le pātia le Leipa Chris Hepkins o tana sa wha mawai ma le Greens ina o mai asu suenga I tua inga le whaapolonga ina tanga whainga aluenga mai atule whafo I le pisinisi alo na tōlua ma au tasi ai le whaafale tui a le pātia tāpā ina no wha mawai este ma le pāramene pitai o lo whauru ma lo lava le te mai tai faipule
Ta whaaria Hepkins il porkala morning report le Johnny Sila o le mea morning o tana. Ta whiwhiri o se whaipule le Greens i le parlemene. Ma ua wha maa vai nei ma le pāti ma o te tawai o nāru ese ma le parlemene. Ma i ta wai e le se polo inga e vei ma whaipule tu ma o te awa. Ta whiwhiri o se whaipule le Greens ai wale o toi ai nei ma wawai o na tumu ese. O territorial lua le malo Amerika le Pasifika o tula lata le whaafuina o le ave masui awai le whono tanga whaavao malo au tui le tulangi a le whono o tai o le Pasifika le Pacific Islands Forum. Peti, le whina ilo ai. Ta whaamao ni ai le whono i le Johnny Sila Pasifika. E whapea, o na sui sa asia moto koama Amerika sa mo e tusai ma taua whonga ni territorial Amerika i le fia ave masui awai o le whono. O sui ko vana Kwam Lieutenant Joshua Tenorio sa au ngani moni no fo nei territory lua i le fono le Pasifika. A whaari ai le sui whailau tusi au au le pef e sala ne yanti. O tala sanga nei mo tue lua o iei nei mata upe talanoina a le fono lona lima sumari tolu taita le Pasifika le e whaiara masila nei. O iuni sa ioe ai le whainga malo Amerika e whatanga na territory e awa i le pef e leo ni sui awa i palota. Ma o toi teu ina ia e fa tino to ai le fono le sa mo mo atu fa sa ile awa yo nei motu e lua o Amerika i so se tulanga i tonu o le fa fono fa va malo ali tulanga le Pasifika ai o fa ali nei na yasi o la tu mo ta sanga mai ko ma Amerika sa mo o fa ye le fa se ngana le ia le ofisa le fono i ka yala mo su ya wai la fo sia to la tu nga senga fono ma se ava no mo le fono e fa is na sao o le fono lea usui ai tonga i le masina nei. O le tūla whana fō le motu o Hawaii e whasa ina ai le elino le taisa am te whaamaluina le astona nafi. Ina o mai ona sei nia o se tūla whano ele kovana o le motu Josh Green. O le sei ninga e muni mai se tusi sa au ina atu ele suma le lua o sui o kontele o Amerika i le li Presidente Joe Biden a iuni. E tapa ai le whasa ina o le elino le li tai le mona sau. No malai le fono tanga pulenga fa va maloli to Taylor International Seabed Authority in the master domain. Or the tula from the forward Hawaii Seabed Mining Prevention Act. E fa sa ile ina maleve se o minerali nga te fale o stete, ma tapu fa matuino permita e so tana nga mga yoinga. O le elina leo nga te fale mo minerali. Italonga o le kalapula kapili te le Canberra Raiders o le afitawi nei ma le awa le Warriors e New Zealand tāulanga le Sin City i Las Vegas. O whamaunia le pulenga o le tamarasanga li kele NRL Australia. O le Warriors o le afitawi nei ma le Raiders pe amata le tamarasanga o le Ruafamare Rufulima. Italonga e whaia Las Vegas e Amerika ino o maea o na whailo o mumuatu. O le awa tase New Zealand o le amalanga i Amerika. O ila to wala malanga e mata ni talonga le ato sia ni talonga mata ino le afa ya le NRL Super League ma le talonga fa va malo i nei uma vai ngole liki o tu fa sia mo talonga mo talanga o talonga fa e fa ya ile malai Legion Stadium le se mo mati lo afa me le fululima o se taula inga mo le ile no lange fa ilo ai le kilopi le kapiliki ma fa to sina e tanga te fi talonga e Amerika i le valu au ma le tamarasanga supaliki ma le NRL fa pea ma le ta'alonga faitoria i le vau au a tamatai. E le ngato nei ta'alonga o le a wha pia i tanga tamata e awa i le malae. Ai o le a wha sala lo ina fo tu sa ulu mo televiseri kilope. Ma wha alotu telina i rofu sa sila le NRL and to Abdo. I tanga tapua i o le liki na i o vave whaia fuwhanga. Ma vele ava no le lei malanga tuai ma awai i fianga i Las Vegas. Ora o vese silo le Warriors e New Zealand Cameron George wa ia vi ia le aufia o na au le fasalonga ta longa i le tōna pau. O se tasi o tamwhainga ta o kele i talanga o le a kalapu i New Zealand. O le ingo Stephen Perfetta le mamam talanoanga i le All Blacks talu mai na amata ta alo le tamarasanga supala kapi. Ai o lona whalonga na sao i ai na wawai o fuina le tōni inga lanu lioni le nuotau sanga tolu ai. Ai sa le i ai se tūlanga le lei kele. E peona sa iai fuafua ngā le vaenga whaia o ngā le All Blacks ili nā vai taimi. Tā mafua ai o na tilo e lana mua ta moi le ofa numero simari lima li ta alonga i le stonai. Le sa mana malo ia Engilani sipumalo na simari lima o se whaalo alonga moni. Tā e tā uai o lana tilo le nā ili tūlanga sa tausi ai o ia ina ua mua tō fia ta moi le ofa simari lima. A wai le ilope nā le pawai lea o lona namanoa. Au fate ia lana filia perfecte mo muta mo i tulang fu peti lalo au forward fa ya on fo Scott Robertson ai sa ia tawi ai fa tu tuanga fa ya on sa tu nya tia tia sana ta alo le lei
Saya ile of lima. Ai fali ai sa mana fa ngale amano taua. Fa lo lona le. Fia ai. Ai ile. Ora sa loto le tamo e tare fa ngo fia tele ta al pui pui au engenani sa ai. E pe ona fa fa ta tele ai le peuli. Ona fa tino ta alo sa fu foina. Ari e perfetta. Ora te mi mo mo lava le ta alonga sa ia fa longo ina le fa kautingo. Ora ta alonga. Malatu tala no ai ta alo engenani. Ile vave le ilu mo le latu ta mo pui pui. Te tulanga sa fa fa ta tele ai le ta alonga. Ai ta ua na vasane e aona latu sa ile se ua le peti ai le tu ai ngota alo. Ai ngelani. Le stoffi le vaso fu fa lo le All Blacks. Mo ta lo fai te ua me ngelani pe la tu e firti perfetta il tulanga furbetti. Ole te mai alo tenisi mata ina ni sila lulu san. Ole tu mau pe se fa longo na le eu lava ina ole tau laula na mo mitinga. Ile te amasanga tenisi la ulo e te mai alo Wimbledon. Ile va vea na le la. Ia whaari ai le mai o le tamarasanga ina ua whai ina le quarter final. E ui lava ua whaisi vai. Vai a e whaanga e tia telefoi i le mea ua o iai lana taalo. Sana sa whai ina ia tona veti. Veti i le lima i le fitiseti. Ono i le lima. Ma le ono le tasi le la quarter final. Le vavea na le la lea taimia New Zealand. Ilon tona. O le te mata e lusu tuteu sanga o ia whatuina se talaanga i le vea maurua te mata e kiwi. E au sia. Le fa so longo tama sana tennis te mai tai I Wimbledon. Sana sa fa na ile ayo te anau. Ile mo tu saute o New Zealand. Tala na on the yaso mo se au fi fi ta po inga soi poia. Mo te minei.